Кӑҫал республикӑра 560 000 гектар ҫинче тӗш тырӑпа пахча ҫимӗҫ акса лартса ҫитӗнтермелле. Вӗсенчен 324 000 гектарӗ ҫурхи культурӑсем. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ? Вӑрлӑхпа техника ҫителӗклӗ-и? Ҫӗр ӗҫченӗсен патшалӑх енчен пулӑшу кӗтмелле-и? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ҫурхи пӗр кун хӗлӗпе тӑрантарать тенӗ ватӑсем. Ҫакна асра тытса ҫӗр ӗҫченӗсем кашни самантпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хирсенче юр выртать пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсем, выльӑх апачӗ, ҫӗр улмипе пахча ҫимӗҫе ҫӗр типиччен лартса хӑварас пулсан хатӗрленӳ ӗҫӗсене чылай маларах ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхсенче хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Хӗрсе кайсах ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал уйсене ака уйӑхӗн ҫурринче тухма палӑртаҫҫӗ. Халӗ вара ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем янтӑлаҫҫӗ, удобрени, вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Вӑрлӑх тенӗрен ку енӗпе ҫитменлӗхсем пулмалла мар. Чи кирли хакне сӑлтавсӑр пысӑклатса ямалла мар. Ку енӗпе ҫирӗп тӗрӗслев пулӗ, асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Техникӑна илес пулсан, паян тесен паян вӑл хире тухма хатӗр тесен те юрать. Трактор, сеялка, культиватор юсавлӑхӗ 90 процентпа танлашать. Кӑҫал тыр-пул мӗнпур уйсен 53 процентне йышӑнмалла. Ҫӗр улми лаптӑкӗсене вара ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, вӑрлӑхӗ те, ятарлӑ техники те ҫителӗклӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр мӗнпур лаптӑкӑн 5 процентне йышӑнасси паллӑ. Куккурус лаптӑкӗсене вара кӑҫал чакарма сӗнеҫҫӗ. Ҫанталӑк паманран вӑл пирӗн тӑрӑхра пулса ҫитеймест. Кӗрхи культурӑсем пирки кулянмалла мар. Специалистсен шухӑшӗпе вӗсем аван хӗл каҫнӑ. Нимӗнле хӑрушлӑх та пулмалла мар. Аграри тытӑмӗнче тӑрӑшакансене вара ҫӑмӑллатнӑ кредитсем параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.